Oliver Anthony, le chanteur qui dénonce la pédocriminalité d'élite, cartonne aux USA. Oliver Anthony, c'est le cri de l'Amérique profonde, l'Amérique des terres, l'équivalent des gilets jaunes américains. Ce n'est ni l'Amérique de Wall Street, ni celle d'Hollywood, mais celle qui vote Trump et qui bosse dur pour un salaire de merde, comme il le dit dans sa chanson. I've been selling my soul, working all day, overtime hours for bullshit pay. Oliver Anthony et son morceau Rich Man North of Richmond, du nom de la capitale de la Virginie située à 175 km au sud de Washington, a dépassé les méga stars du moment comme Taylor Swift pour prendre la première place du classement Billboard Hot 100 en date de la semaine du 26 août. D'après Billboard, dont le Hot 100 reflète les performances de tous les disques diffusés en streaming à la radio et genres musicaux aux États-Unis, c'est la première fois qu'un auteur-compositeur jamais apparu dans aucun hit parade réalise un tel exploit. Oliver Anthony a un style bluesy, un peu country, tout à fait contemporain. I wish politicians would look out for minors, and not just minors on an island somewhere. Une prise de position qui lui suffit pour être qualifié de complotiste, ce que le New York Times n'a pas manqué de souligner. Ses 37 millions de vues sur YouTube l'ont propulsé en haut du Billboard, ce calcul final qui réunit toutes les écoutes possibles du disque au streaming en passant par la radio. Les connaisseurs y retrouveront du Fortunate Son de Creedence. Dans cette chanson culte sortie en 69, John Fogerty, le chanteur, dénonce les gosses de riches qui échappent au Vietnam et à l'usine. La chanson vise les élites de l'époque qui sont protégées de toutes ces souffrances et c'est le mariage princier du fils Eisenhower et de la fille Nixon qui va inspirer Fogerty. Un bon demi-siècle plus tard, un random remet le couvert et frappe là où ça fait mal contre les élites qui sont parquées au chaud dans une Amérique en ébullition. Les commentateurs ultra-conservateurs Laura Ingraham et Matt Walsh en ont fait leur chou gras depuis quelques jours. Selon le New York Times et l'élue républicaine de Géorgie au Congrès Marjorie Taylor Greene, soutien de Donald Trump et adepte de théories complotistes, avait salué sur X, anciennement Twitter, l'hymne des Américains oublié depuis longtemps par notre gouvernement. Mais le morceau plaît aussi à gauche. Le sénateur démocrate du Connecticut, Chris Murphy, avait estimé sur X que les progressistes devraient aussi l'écouter, cette chanson contre les salaires de merde et le pouvoir des élites. La droite et l'extrême droite aux États-Unis ont vite récupéré le morceau. The New York Post l'a baptisé l'hymne politique des cols bleus, reprenant un couplet qui oppose les gens à la rue qui n'ont rien à manger aux obèses qui pompent les allocs. Un éditorialiste du journal salue l'indigne chanson libertarienne et populiste. Rich Man North of Richmond fait la part belle au fait que le pays est clivé politiquement entre le sud et le centre, ruraux et conservateurs, et les villes des côtes est et ouest, progressistes. Shut up, bitch! La place de la femme, c'est la... Aux USA, tout le monde s'arrache ce nouveau working class hero, ce héros de la classe ouvrière, républicain en premier, mais les démocrates ne sont pas rébutés, car Oliver vante le melting pot national. Peut-être que ce chanteur country est en train de réunir le peuple contre ses élites, mais ne rêvons pas trop. Chez nous, Le Monde a dressé un portrait fielleux de ce rouquin venu nulle part en reprenant une analyse de la Pravda locale. Publié sur Facebook le 17 août, il se présente comme ayant abandonné le lycée à 17 ans, avant de travailler comme ouvrier dans différentes usines de Virginie. Rongé un temps par l'alcool et la dépression, il explique avoir trouvé la foi. Il se donne pour objectif de dénoncer des atrocités telles que le trafic d'êtres humains ou la pédophilie, qui seraient selon lui en train de devenir la norme. Alcool, foi, dépression, lutte contre la pédophilie. En plus, le redneck crache sur l'argent. Il vient de refuser une offre de 8 millions de dollars d'une major. Tout pour dégoûter l'élite culturelle française. Mais une chose est sûre, Oliver Anthony, de son vrai nom Christopher Anthony Lunsford, a dû voir le film Sound of Freedom. Le monde a de quoi s'étrangler, et ce n'est pas encore fini. Et ça va péter! Péter! Et je vérifie qu'il continue de respirer en mettant ma main sur son abdomen.